Tahukah kalian, ketika kalian sedang batuk dan bersin, kalian bisa mengeluarkan ribuan hingga jutaan kuman di udara. Namun, hal ini dapat dicegah melalui etika batuk dan bersin yang benar. Pertama, tutup hidung dan mulut dengan tisu jika Anda batuk atau bersin. Jangan menutup mulut atau hidung dengan telapak tangan, karena dapat menularkan virus dan bakteri ketika menyentuh benda lain. 2. Buang tisu ke tempat sampah. 3. Langsung cuci tangan menggunakan sabun. 4. Ketika dalam keadaan mendesak, gunakan lengan bagian dalam untuk menutupi hidung atau mulut Anda. 5. Gunakan masker saat Anda terserang batuk atau flu. Mari ubah kebiasaan lama dengan menerapkan etika batuk dan bersin dengan benar, sehingga bakteri tidak menyebar ke udara. Biasakan hidup sehat dari diri sendiri, keluarga,